Bafethu, thafula elizayo kule weekend, Pirates ne-Sundowns ziphinde ziyadibana engceni, Orlando Stadium, Soweto, kule weekend omgqibelo. Ngapha siyabona ke Sundowns amajita phezulu, siyasemafini amajita phaa kusekilog. URulani berotate isquad kancane kule past two games, uzosirotate again against iPirates, but uzorotate for uba sekuphinde kubekho like i-starting lineup yakhe, like the top, the best 11 yakhe against i-Orlando Pirates, because yazi mos une-history ne-Pirates umjita, and big game funeke wenze statement. iPirates wona ngapha, I think le mek uJose Rivero akayifumani i-best team yayo, but iyasondela ngoku. Zikhona iiplayer like ungatsho kwi-Pirates ba like ezi-8 nakanjani axoxe ziyaqala. So kule match masijongeni lena prediction, sijongene ne-score prediction, but before singene apho, ngicela amajita aqala udibana nale content nale video, ngicela ucofe usubscribe. Sikhona apha everyday, incoko ne-content ikhona everyday apha. So yeah, line up prediction, Pirates izodlala home. Epalini ngoku Sipho Chaine ngoku nguye startayo mjita, way yakhe ingathi bayiguarantee every day ngo. So yeah, nguChaine wePirates epalini. Right back, I think uzothi gqine surprise ula we Spanish guitar uRivero. I think uMac uyathanda uba ne-surprise kwi-big game, uyathanda ukuthi gqi nje surprise selection. Ngasambona yenza kwi-Chiefs lo way, sambona yenza kwi-Sundowns kayi-two. Sorry. So yeah, right back, I think izawuba yi-surprise decision. UCraig Martin obafumana isithatha sakhe sokuqala umjita. Biba grand qo wayingena ngoku as substitute, bona zibonakalisa uba okay, ready for ustart. Martin right. Esenda Xoki nolawini uSibisi ngongoku. Undawo usendleleni ebuyayo. But sinoyazi angavela surprise ulawe uRivero. But I don't think ugqibela idala udlala ngoqala against Sundowns noba undawo utswembu kangakanani. So yeah, Sibisi noXoki. A left, I think uzozama iway entsha phaa. Phofu uzozama iway entsha, uzoqhubeka ngeway sibonile last weekend. UMarco uzophinda aqale because uMarco, especially against Sundowns, Sundowns ufuna uyiphusha back, ufuna uyipressa phezulu. So compared to uMayela, uMarco nguye grand umjita ozokwazi uLanuza ufake ipressure to on iLanuza, i-wingers Sundowns plus ne-midfield Sundowns plus ne-full back ye-Sundowns uMudau. So yeah, uMarco nguye uzokwazi ufaka ipressure kagrand ba bona baphushe back amajita. So yeah, if uRivero wenza lo decision, uzabe wenza i-decision egrand. By Mqeni uzozamisa uMonari again. Uteam gqibela idala for bathi gqisi izodlala against Sundowns. Uzozamisa uMurani Munare phaa emqeni no Ndlondlo again. Emasayidini ayixoxe Saleng. And then ngapha phakathi zidlala ngewing eziyi-2, banguSaleng and then uHotto, ya, banguSaleng noHotto. Amajita ayakwazi uswapha, yabo. So bona uSaleng noHotto phaa right nase left. And then number 10 uDlamini. And then I think Erasmus against the Sundowns. Yeah, but okay. Yabo mna if nyanyanya like prediction yam le and le way zi-two reasons for Erasmus okanye for uJakamanje. Erasmus semjita motivation ne-point against ne-point to prove against Sundowns. So motivation yampika. Okanye uTerence yapressa Joe, yapressa la mek, and then Sundowns idlala from back mos. So tactically ungafuna udlala uTerence for uzopressa namajita Sundowns from phezulu. Efana ngathi ngushalulule olawe umfumana nje ngeprice egrand budget ulawe Terence Chakamanje. Akabe nazo goals, but kusem shita yasipana. Andiyazi nithini namajita, uRasmus for motivation ne-point to prove against Sundowns okanye uTerence for upress Sundowns eback, ethanda udlala from eback. Mna mandithi uTerence Dzvukamanja, yabo, then uErasmus angene as a sub. So yeah, iPirates leyo: Chaine, Martin, Xoki, Sibisi, Mako, Monare, Ndlondlo, Saleng, Hoto, Dlamini noTerence. Sundowns nayo, Sundowns like i-team entswembu, i-lineup yayo iyazipika ngoku. Yeke le rotation beyenze before yenze rotation ulawe uRulani, Sundowns ibizipika lineup, and lo i-team ibo i-team xa itswembu, lineup yayo iyazipika ziba itswembu lo team. Ronwen Williams, Khuliso Mudau, Mothobi Mvala u-injured ngoku Deruka, sanzi bazobuya na, but okay, Grant Kekana, Bale Tsotsi, u-Aubrey Modiba emqeni, uTeboho Mokoena no Walendo ulawe suspended, uthole i-suspension ukudlala Mokoena phana plus no nale out uSiphelele Mkhulise emasayidini, Neo Maema noGaston Serino, number 10 uZwane, striker Mshalulile. I-team, like best team, lineup yayo, like say, yazinabela nje grand. So yeah, Williams, Khuliso, Aubrey, Grant, Mothobi, Teboho, Allende, uGaston, Neo, Themba, Nolawenu, Peter. Sundowns leyo. Prediction ye-lineup, I mean, prediction ye-score. Pirates ayikabikho grand. Pirates say Pirates yona way grand. Pirates like ilawe defense, defender grand amajita. Otherwise say center na center ba grand because kuseMonaro uyakwazi ukudlala for like 70 minutes okudlala grand. But iSmoko, uNdlondlo wakwazi ukudlala for 90 minutes or 80 minutes or 70 minutes. Umjita uyacima ilayita umjita. Black Trim mara akakwazi ukunika 70 minutes oku influence igame uNdlondlo. Nase-front lamajita awekho clinical, awangcolanga, like adlala ngo-opportunities yaphosa. So iPirates, yeah, izoyitya iSundowns majita kum xa ndisitsho mna. Wengenzeka ingaba i-Sundowns, at the same time Pirates ayizuzenzela i-defensive Pirates, so izawuba siscore esinarrow esi, yabo, 2-1 Sundowns. Uba score esinarrow esi, 2-1 against for i-Sundowns. Nina amashita nicinga ntoni? Zithini zenu ii-lineups? Zithini zenu iziscore? Otherwise, if uyaqala udibana nale content nale channel, ngicela ucofe subscribe. Information, incoko khona every day apha nee-videos. Ngosi majita.